pas retrouvé, j'ai pas osé. Comme vous avez dit, donc مم. tu étais en sécurité. Donc مهم. j'étais en sécurité. J'ai mon salaire, j'ai mon niveau de vie, en fait ma routine de vie, ma cadence. Je sais ce que je connais mes charges, mais ce qu'il مم. reste. كاين ان Donc, ستيل دو في مانتونو exactement. صعيب Oui, donc يتبدل. c'était مم. oui, exactement, c'était difficile à mettre dans la tête. Donc, مم. et surtout avec le bébé, c'est une autre responsabilité de plus. Donc, qu'il faut garantir tout ce qu'il faut pour le bébé. Donc, ما كلتو شنو داكشي اللي كتشوفي في الزنقه كتبقي تاخديه les jouets, donc pas mal de choses. Donc, c'était pas possible ديك الساعه. Donc, après le Covid, il y avait vraiment, c'était une année bouleversante pour tout le monde. Donc, glissna في الدار, donc la bonne une pour 3 mois. Il y avait des problèmes de paiement. مم. Donc, même مم. si مم. c'était difficile, donc c'était une crise chez tout le monde. Donc, il y avait des problèmes de paiement, de salaire. Euh, donc, j'ai commencé à réfléchir, à vraiment réfléchir La transition. et oui, exactement, à la transition. Donc, je voulais partager, donc je voulais changer ce système qui était fatigant. Et je ne trouvais pas le temps ni pour moi, ni pour mon bébé, ni مم. pour la famille. مم. Donc, c'était toujours le travail tous les jours. Donc, donc tu as le week-end à peine qui passe tellement vite que كديري vraiment شي حاجه ديالك نتيا. مم. Donc, c'était le Covid, j'ai commencé à réfléchir. Donc, بقيت كملت. Donc, c'était une année كامله ديال le Covid, donc, jusqu'à juillet 2021. Donc, j'ai pris la décision de quitter la société, le secteur privé. Et c'était ça. Donc, j'ai osé enfin. J'ai pris une période de repos. Donc, c'était une période de 2 mois, etc., de repos. Comme ça, j'organise mes choses, je cadre mon projet, مم. je sais, donc je prépare mes étapes. Et c'est bon, je me suis lancée en septembre. l'entrepreneuriat. تبارك الله. Oui, الوغ ضروري من ان اكثر من تقدر تكون غتسمعنا ولا كتسمعنا تكون دازت من بحال هاد المواقف والصعوبات. داكشي علاش حنايا هنايا راك كنقول للامهات راك ماشي بوحدك، وكيف مادام وصلاني لقات الحل حتى انت غادي تقدري تلقاي الحل وتلونساي، علاش لا؟ exact. En fait, les solutions كاينين، ما كيخص غير لو كوراج. كيجيك صعيب في الاول، وافيك لا ريسبونسابيلتي اللي كتكون عندك كتحسي بها ثقيله، ما كتقدريش، ما كتاخديش داك دونك كيخصك الوقت ديالك. زعما انا زعما كاع لي ماما كنصحهم ياخذوا الوقت ديالهم، ماشي تخلطي وتاخدي داك لو مم. باس صعيب. مم. زعما تاخدي الوقت وتكوني مقتنعه به. دونك مهم. سي سا ليسون، مم. تكوني مقتنعه بفكره. باش ما زعما كندموش. ميم سي مم. تكوني مقتنعه بها. دونك ماشي ما ديريش لو با وترجعي بليزيور فوا، زعما تيزيد ابخي. تقتنعي بها باش تمشي بداك لو بروجي. بوتيتر ما يقدر ما ينجحش ويقدر ينجح، مي او مو غتكوني مقتنعه به، غتمشي به بوغ اون بون بيريود كوم يل لو فو، حتى تشوفيه فين وصل. وكيف قلتي ديك الساعه حتى الا ما خرجش، راه زعما حتى الا ما تيسراتش، ما كانش كيف ما كبغيتي ولا داكشي، تشوفي شنو هما اللي غتعرفي لي زيرو اللي درتي، تقدري تصحيهم مهم. وتكملي، سي فري. وتقدري ترجعي انت لو سيكتور ديالك، لو سيكتور بريفي. مهم. دونك مهم. المهم tu as vivre داك tu vis داك لو مومون اللي بغيتي، لا ديسيزيون تاعك راكي عشتيها. دونك اكزاكتومون. سورتو دابا في هاد الوقيته اللي رحنا فيها 2021 لي لي زوبورتونيتي دو ترافاي قلالوا مع لا كريز. دونك قبل ما تديسيدي يفو بيان y penser ou pourquoi pas lancer le projet en parallèle. وبزاف كنعرف بزاف ديال الناس اللي يقدروا يديروا هاد القضيه بحال اللي درتي نتيا في الاول. اكزاكتومون بحال اللي دارت مدام وصلاني. وي الوغ عندي واحد السؤال، غادي نرجعوا شويه باللور ياك. شنو اكبر فرق ولا مفارقه دزتي منها في الخدمه اون طون كو ار اش من مورا ما وليتي مامون؟ دونك كنتي خدامه ديجا في لو دومين. Tu as été enceinte pour un moment, pour un moment, et puis tu as eu pour 9 mois. pour un moment, pour 9 mois, exactement. Et 4 jours Un peu d'humour. pour terminer تبارك الله عليك. c'est le terme. ما سخاش هو ما بغاش يخرج. ما سخاش. ولكن ديباسي لو terme تاعها.
Très bien. Alors, c'était quoi بحال دابا les différences اللي كانوا قبل ما تكوني ماما ومن مور ما وليتي ماما في الخدمة؟ حيتاش بزاف ديال لي فوتور مامون غيكونوا يسمعونا لهاد ليبيزود دونك يوجدوا راسهم. Oui, exactement. Donc, avant, en fait, j'étais dans la même société, donc même avant et après, c'était la même société, Marrakech. Mhm. Donc, c'était avant, j'étais libre. Donc, نقدر نقول لك كنت ندوز الوقت ديالي اكثر في الخدمه. ما كانش عندي مشكل، نقدر نجي ميم لو سامدي ماتان، تعطل حتى لواش من وقيته بغيت نجي بكري. دونك فهمتي ما كانش عندي اوكان سوسي اوكان بروبليم. جيتي libre. ليبر. زعما لا ميم زعما كاينين دي بيرسون زعما كي سون ميم با مامون كي عندهم ايزون يريسبكت داك لو تايمين ديالهم في الخدمه. طبيعه الخدمه سي ا ريسبكتي. Pour moi c'était pas le cas. Donc زعما نقدر ندوز لو recrutement à n'importe quelle heure. Donc l'heure de pause ديالي ناخذها. Donc j'étais convaincue, j'étais tranquille. Donc pas de souci. Exactement. Donc كانوا دي ديبلاسمون في الخدمه اللي كنت كنقدر نمشي نديرهم. جو بو فواياجي معاهم با دو سوسي. دونك tranquille. Après l'accouchement c'est difficile. Donc كتبقاي كتفكري واش نخلي. Surtout j'avais un attachement, j'étais très attachée de mon premier زعما garçon. زعما كاينين زعما تبارك الله زعما حتى هما سي اون سورت دو مامون زعما كو جو ريسبكت اللي كيعطيو لي بارون يقدروا كيكونوا مرتاحين. حتى انا كنت مرتاحه مع مامي، هي اللي كتقابلو كلشي. ولكن كيف قلت لك خصنا نرجع ليه في الليل ونديه للدار. بات معايا في الدار انا نشوفو بابا يشوفو ونلعبوا معاه ونشوف شنو خصو. ما عنديش مشكل. واخا داك لو تراجي كنت كنديرو شاك جور، ما عنديش مشكل 4 فوا باغ جور مي با غراف. دونك انا فاش وليت كنت كتكون شي بروبوزيسيون زعما دو ديبلاسمون شي كنقول لهم واش ممكن حتى كنشوف لوغير ولا هذا ولا شحال الوقت. كنبقى كنسول ماشي بحال في الاول. جيتي اوفرت. كتسوليني جو في بارطون. دابا لا كيخصني يعلموني نعرف امتى نقدر نمشي، لا ديوري شحال سا با بروندر كومبيان دو طون. جو مورغانيز انا مع راجلي مع ماما. En fait, le pire, c'est que mon mari, il travaille, il était dans la même société que moi. Donc, presque on avait les mêmes horaires, on avait زعما كلشي بحال بحال. C'est pas le même domaine d'activité. Lui, il était marketing, donc, mais quand même, donc c'était les mêmes horaires. Du coup, après, donc, le souci اللي كان et par rapport مثلا le retard. Donc, juste après 1 an et demi دخلت la crèche. Il y avait pas ما كانش عندي كيفاش نبقى نمشي. دونك حيت عييت. دونك pendant 1 an et demi donc صافي الماما عيات. درت لي زالي روتور. دونك je me suis dit ندخلو la crèche peut-être le matin. C'est une solution parmi d'autres. Donc c'était une crèche que j'ai choisie bien sûr avec mes critères à moi. Alhamdoulilah, j'étais satisfaite, c'était ce que je veux. Donc c'était le souci c'était l'horaire. Donc normalement انا كان ديما كيخصني نخرج قبل من les autres employés. Et en tant que chargée RH c'était un petit peu difficile. Donc on n'était pas très nombreux. C'était une petite société, une petite à moyenne société. Donc il faut les RH. Exactement, je dois superviser, veiller, gérer pas mal de choses. Donc je suis toujours كنخرج انا الاولى minimum خصني نخرج واحد 15 à 20 minutes avant les autres باش نلحق نوصل لولدي ونوصل لا كريش. Donc parce que il reste donc il passe presque toute la journée. les horaires ديالي انا مسكين كان كيدوزهم هو de 8h30 jusqu'à 18h عاد كنوصل عنده. Donc il passe toute la journée تما. Je partage ça, Anna, je partage ça, j'ai passé par là. Et c'était ça le point qui déclenchant. Donc je voulais pas que mon fils passe la journée من 7 بعد الصباح وانا كنفيق 7 ونص مسكين كيفيق باش يلاه يفطر ويضرب كل واحد شويه يوصل لا كريش ويدوز النهار كامل. سيتي با يبقى قليب ديالك كيتحك. وي با داكور. اي كوميم زعما جو لي في بوندون او موان واحد العام ونص. دونك جوسكا زعما سيت اني الحمد لله جو سوي ترونكيل ساتيسفيت. زعما من الداخل ديالي جو سوي ساتيسفيت دونك كونطونت. كان تي الصباح كيمشي لو ديرني هو اللي كيدخل و سي لو بروميي اللي كيخرج. passe le temps qu'il le vaut la crèche. Exactement, oui. Alors mais هنايا نبغي نقول ان لي مامون اللي ما عندهمش كيديروا يجيريو هذا لو بوين il faut pas culpabiliser. Non,
Non, du tout, du tout. Donc, quand j'ai passé par la même la situation, je comprends. Et qu'ils font juste, donc, تكوني مرتاحة في ديك لا كريش ولا مثلا في عند لا كاين اللي لا نونو. كيدير لا مم. في الدار دونك دونك كيدير دي كاميرا. مم. دي كاميرا اكزاكتومون. كاين لي بارون ديالو لا فامي اللي ما عندوش راه ضروري خصك تمشي لا مم. كريش دونك تلقى سوليسيون سوا تجلس انت تقابلو سوا ان دي بارون يجلس سوا لا كريش. Exactement, exactement. Alors, C'est ça la vie des parents. Wallahi là. Et on est content, Oui, oui. très content Alhamdoulilah, même, alhamdoulilah, épanoui. Alors, alhamdoulilah. le point déclenchant, c'était la flexibilité. Le programme d'IEL en tant que responsable RH et aussi la flexibilité d'IEL bébé d'IEL. Tu n'étais pas vraiment avec l'idée qu'il passe toute la journée Non, la crèche. exactement. D'accord. Alors, السؤال اللي دابا يقدر يكون كيبيرتوربي بزاف ديال لي مامون هو واش لقيتي دي جون qui que murmure à prétendant وكيبقاو يقولوا علاش حاطاه في لا كريش باقي بيبي comment elle fait comment elle gère واش ما بقاش فيها هاد لي كومونتير qui font un peu mal surtout في l'environnement de travail فاش ما كيكونوش دي مامون بحال كيعطيو دي جوجمون على شي حوايج ما كيكونوش دايزين منهم. اكزاكت ما كيكونوش عارفينهم مالوغوزمون. C'était quoi ta réaction? Oui, exactement. زعما كنسمعهم مي زعما malheureusement ça fait mal au cœur et ça aide pas la maman, ça aide personne. Les Exactement. jugements, même les commentaires d'écritation, ça aide personne. Ça empire les choses, ça fait ou là c'est bon. Donc, tu prends ton écart des gens. Alhamdoulilah, صراحة أنا l'entourage تاعي j'avais pas Ce problème. ce problème. Les parents ديالي ils sont compréhensifs, زعما qu'ils respectent ma décision. C'est vrai difficile, comme j'ai dit au début pour eux, à l'âge de 18 mois que je le dépose de la crèche, mais ils ont compris par la suite, ils ont compris que c'est pas possible. Donc, le trajet les dire, les horaires diaouli, là il faudra, c'est pas entre parenthèses, j'ai eu un accident juste par rapport à ça parce que أنا le bébé داك الجرا entre les heures واش نرجع الخدمه ديالي وافيك à respecter etc. donc c'était vraiment stressant et j'ai eu un accident الله يحفظ heureusement c'était juste طوموبيله اللي كلات العصا mais الحمد لله حنا كنا بخير et c'était par rapport à ça donc et à cause de ça j'ai payé même ديك la garde ديال mercredi après-midi je l'ai payé pour que mon fils il passe là ما نبقاش نرجع les mercredi après-midi parce que parmi d'autres même si j'étais زعما il passe pas سميتو كاين داك لو ميركودي ابري ميدي خصك تمشي تجيبيه اللي قابلو نهار دابا فاش دونك الحمد لله ما كانش هذوك لي كومونتير مي كاين كنسمعهم وكنشوف لي مامون اللي كيقولوهم لهم الناس ولي مامون اللي كيقولوهم براسهم او لي مامون اللي كيقولوهم كنتي دابا انت جلستي جالسه قابليه ولا جلسي وقابليه وراجل سي سا لو بروبليم que des jugements في الهواء ils savent pas de quoi ils parlent. Exactement. Chacune en fait le concept c'est que chaque maman il fait comme il le sent كيفاش هي كتحب وكيفاش هي متفقه هي مثلا هي وراجلها ولا هي والبارون ديالها تشوف هي كيفاش بغات تعيش كيفاش بغات تكون في لافي ديالها كتلقى راسها مرتاحه في الدار تجلس بوركوا با زعما صافي تيلمون بليزير دو باسي لا جورني معاهم سي با ايفيدون فاسيل اللي كندوزو معاهم في الدار لو كان مثلا تاعي انا فاش خدامه وداكشي فاش كنجلس لو ويكاند سي با فاسيل دو جيري ان enfant toute la journée زعما تا هو سي اون تاش فريمون تري زعما الوقت il faut se comporter comme un enfant وي باش الوقت كيدوز ديالو ما كنتو ينعس صافا دونك سي زعما اون لوجيستيك افير بالنسبه لي مامون كي ترافاي دونك بيان سور الا كان عندهم لو طون باش la possibilité de faire la lune, de laisser le bébé dans la maison, offrir une nounou, pourquoi pas. Chose qu'il faut juste, donc toujours la sécurité, ça te compte les caméras tout à l'heure. Moi je suis plus de ce côté-là, sinon. Donc, il y a tellement d'enfants et de bébés, la crèche, qui sont gardés à Roma. Bien sûr. Alors, les Britanniques. Ils ne sont pas épanouis, donc soit à la maison, soit à la crèche. Exactement. Exactement. Et pour que l'enfant
soit épanoui, la maman ديالو خاصها تكون épanouie ياك en premier lieu.